Maupay, pwede na ito, pwede. 6 seconds shot clock. Ha? Sige. Yan, dali, kay damo it kuan, damo it. Damo it kuan. Basket. Last touch, Tacloban. Paul, ayaw pakupaya, kay bangin malibre na it burger. Ayaw pang-ilog. Paul. Foul. Pareho ba iton live streaming? Di na, di na, di na. Ikaw, net barker. Will send number 19 to the charity line for two. First basket, no good. Second basket. Rebound by Tacloban. May dart siya na didto, kuan. Bangin makanhi. Airport. Go, go. Pa-music na kita. Foul says referee. Foul number 10, Tacloban. Substitution. Tacloban, bye-bye. Basket for two, bye-bye. Score, 10-2. Imay. Imay. We acknowledge the presence